Shalom sahabat semua dan salam sejahtera. Marilah kita memulakan hari kita dengan menyantap firman Tuhan. Sarapan kasih yang membawa terang bagi jalan kita serta kesegaran bagi jiwa kita. Dalam Yohanes 3 ayat 16 dan 17, firman Tuhan menyatakan, "Kerana begitu besar kasih Allah akan dunia ini, sehingga Dia telah mengaruniakan anaknya yang tunggal, supaya setiap orang yang percaya kepadanya tidak binasa melainkan beroleh hidup yang kekal. Sebab Allah mengutus anaknya ke dalam dunia ini bukan untuk menghakimi dunia, melainkan untuk menyelamatkannya oleh Dia." Sahabat semua, Yohanes 3 ayat 16 adalah salah satu ayat yang paling terkenal dalam Alkitab. Kerana ia merangkumi inti dari Injil, kasih Tuhan yang luar biasa kepada dunia dan janji hidup kekal bagi setiap orang yang percaya kepadanya. Seringkali dalam hidup, kita merasa tidak layak untuk menerima kasih Tuhan kerana dosa-dosa kita. Namun, ayat ini mengingatkan kita bahwa kasih Tuhan tidak terbatas. Dia membuka pintu keselamatan bagi semua orang yang percaya kepadanya, tanpa mengira latar belakang ataupun kesalahan pada masa lalu kita. Hari ini, kita akan merenungkan 3 perkara penting dari ayat ini. Kasih Tuhan yang luar biasa, anugerah keselamatan melalui Yesus, dan pilihan kita untuk menerima hidup kekal yang Yesus tawarkan. Kasih Tuhan yang luar biasa adalah tidak bersyarat. Kasih Tuhan tidak bergantung kepada apa yang kita lakukan, tetapi sepenuhnya datang daripada hatinya yang penuh dengan belas kasihan. Roma 5 ayat 8 berkata, "Akan tetapi Allah menunjukkan kasih-Nya kepada kita, oleh kerana Kristus telah mati untuk kita ketika kita masih berdosa." Ini bermaksud Tuhan mengasihi kita bukan kerana kita layak, tetapi kerana Dia adalah kasih. Kasih Tuhan meliputi semua orang. Yohanes 3 ayat 16 mengatakan bahwa Allah begitu mengasihi dunia ini. Ini bermakna kasih Tuhan bukan hanya untuk golongan tertentu ataupun suku kaum tertentu, tetapi tersedia bagi seluruh umat manusia. Tidak kira siapa kita, seberapa jauh kita telah tersesat, Tuhan tetap mengasihi kita dan mengundang kita untuk kembali kepadanya. Percayalah, keselamatan hanya datang melalui Yesus Kristus. Kasih sejati tidak hanya diungkapkan dengan kata-kata, tetapi juga melalui tindakan. Tuhan menunjukkan kasih-Nya dengan memberikan Yesus Kristus sebagai korban untuk menebus dosa-dosa kita. 1 Yohanes 4 ayat 9 berkata, "Dalam hal inilah kasih Allah dinyatakan di tengah-tengah kita, yaitu bahwa Allah telah mengutuskan anaknya yang tunggal ke dalam dunia supaya kita hidup olehnya." Salib adalah bukti terbesar kasih Tuhan bagi kita semua. Yesus datang untuk menyelamatkan dan bukan untuk menghakimi. Yohanes 3 ayat 17 menegaskan bahwa Yesus tidak datang untuk menghakimi dunia, tetapi untuk menyelamatkannya. Ini menunjukkan betapa besarnya hati Tuhan dalam memberikan kesempatan kepada setiap orang untuk bertobat dan menerima keselamatan yang Dia tawarkan. Hidup kekal adalah pilihan kita. Tuhan memberikan pilihan kepada kita. Dia telah menyediakan jalan keselamatan melalui Yesus. Tetapi setiap orang harus membuat keputusan sendiri untuk menerima ataupun menolaknya. Yesus berkata dalam Yohanes 14 ayat 6, "Akulah jalan, kebenaran, dan hidup. Tidak ada seorang pun yang datang kepada Bapa kalau tidak melalui aku." Tidak ada jalan lain menuju hidup kekal
selain melalui iman dan percaya kepada Yesus Kristus. Percaya kepada Tuhan bukan hanya sekadar mengakuinya dengan mulut, tetapi juga mengikutnya dengan seluruh hidup kita. Yakobus 2 ayat 26 berkata, sebab seperti tubuh tanpa roh adalah mati, demikian jugalah iman tanpa perbuatan-perbuatan adalah mati. Kita harus membuktikan iman kita melalui tindakan, hidup dalam kasih, ketaatan, dan kebenaran Tuhan. Sahabat yang dikasihi Tuhan, kasih Tuhan dinyatakan dengan sangat jelas dalam Yohanes 3 ayat 16 dan 17. Dia mengasihi kita dengan kasih yang tidak bersyarat dan telah menyediakan jalan keselamatan melalui pengorbanan Yesus di kayu salib. Namun, hidup kekal adalah pilihan kita. Tuhan tidak memaksa kita untuk percaya kepadanya, tetapi Dia mengundang kita dengan penuh kasih untuk menerima anugerah keselamatan ini. Hari ini, marilah kita membuat keputusan untuk menerima kasih Tuhan, percaya kepada Yesus, dan hidup dalam ketaatan kepadanya. Dengan demikian, kita akan menikmati kehidupan yang penuh dengan damai sejahtera di dunia ini dan jaminan hidup kekal bersamanya di surga. Tuhan memberkati dan selamat bersarapan.